Watia esukuru ya secondary yegi Adventista ya Magenge nigo ritukoria rero yatwara umurobirio guko bae biegwa borokiwa bari bakorete buya samatemo amanene yo mwaka oeta KCSE murobirio yo nigo bonoragwa nere Simon Ongaga oyore organizing secretary we kiombe kya bari mu gya Kupeta county ya Kisii na boigo morkyo manene bwe esukuru yo Dr. Stella Nyatundo aborokiwa na boigo abaibori nigo bono borokia omogokobo kubwatekana no murobirio yo na kubasabira maya borokiwa bonsi bo mwako yiga na boigo bari baraichie gosoa ase university na boigo chi college kwegendera ase chiseme cyabo muri Apollinaire Sakama na mange Winenchera ya mayogo segeta borokigo bari bakora buyasa matemwa manene y'umwaka eta nigesukuru ya secondary ya Magenge egotoka se wodi ya Bumbaba borabu ebunge ya Bumachoge borabu batwara umunyiga bwo kwa borokigo bakora buya ebyegwa asibanya litekanyore minisco ya 8.35 oyo no mwalimu Magenge Gorukumaikara Richard odenda gisemi ali skuru ya Magenge twigure byamono esenginje twagokerere abana bakoleta matemo mwaka weta baja rero bayaguza wadi n'abalimu n'abayibuli baja kokokera itukeli twabwaterere sere yo koserekea abana baito ba 2025 twagokire mono n'abayibuli baito n'abana baito unakoreke kono mwaka uri abana bageta ena botuge netenga egekonekene ngo bakero mwaka kera abege konekene no gweta nyone ki mwaka uri ekiagara what God is able to do no man can do. Asoma yigo yekera na mono organizing secretary okupetya se county ya Kisii Samson Ongaga nigakera mbuya mona borokigo besukuru eyo asokoro kimbwengiane asetamwe yegati ekisukuru kyanyara chikoba chigosambwa. To say that our wanafunzi are among the few schools in this Kisii county that did not go home because our kuchoma dome. Please you give yourselves a clap. Watu wamekaa nyumbani 1 month, weeks, wengine hawajarudi because ya moto. Mimi nawashukuru na appreciate. You can see how colorful you will be when you'll be walking home on this closing day. I want you to joke. I want you to do music. I want you to do drama because wale walimu wanafanyisha. Because that is when you open your brain for the academics. Boigo kuboligwa nigo kwarurugo cyasa bayibuliko chikukwanera abana babo asechinga kiechika bako chigocha asomotimo komotambe na ukibako enanga kamuranja bayibuli bakwanire karazo no mwana owo omwadvise elinde takoretire mejando yoko seri ku school wakujifaini tokosabanga mulenda abana baira ne buya nande mu badvise buya likere babo janga ba train buya nane baira na baso samaji school ndiko samaji school nanzo bali mu ndruki kokera because nige kwirana bayibuli maega kiagara bayibuli bakujifaini ejiji kubasumbwa sana omo ere asebali bagochikoswa se chi university na bayigo chi college awo nigo banyara bakwego bosemyo weiga omwana wekerende sana because yali university ekokonyara abana tabauti mbali abana bado family jintenengu bono omwana wekerende amanyenga yaruwete nyuma amanyenga jamwire tororo elinde avoid ebe kale neji group jimbe cyoko nyasole yakoranjiroro ngo mwana umuye wikabere group jingiya nande kale university ali oende kanisa elinde nera amenye kumanya kire ketakira se kanisa ikonto bwato ko semelinga wetere sereye namangana kwa nuororo ama yago segeta abanaba kibako enda limbaji gusira ko reporter geta Senigan Soko TV ncheria tana Apollinaire Sakama Toskabosio mancho mweregaria rituko ria